はい、おはようございます。ミッドです。はい、ちょっとね、やっぱ初回っていうことでトラブル起きましたね。はい、ミッドの部屋、朝のモーニングラジオへようこそということで、毎週ね、火曜、木曜、朝、本当は6時30分だった。ちょっと、経緯説明しますね。6時30分から7時までの30分間、ちょっとインプットとして皆さんにお話をシェアしていきたいと思います。で、いや、本当に YouTube 配信本当に久しぶりで、昨日からずっと調整してたんですけど調整して、よし、やるぞって思ったら、非公開になってました。すいませんでした。誰も、見れない中、私、最初の方普通に喋ってました。あれって思ったら、非公開になってた。ごめんなさい。はい。で、私気持ちはシンプルに6時半にちゃんと待機してたんですが、ちょっとね、10分間ぐらいずれ込んじゃったので、今日は7時40分ぐらいまでね、日本語の方やっていきたいと思います。で、後半はね、今日は7時10分ぐらいから7時40分ぐらいまでの間ですね、英語で話していきたいと思います。同じ枠でやります。この時間とね、同じ内容を話していきたいと思いますので、英語でも聞いてみたい方はそちらもお付き合いいただければ嬉しいです。で、音楽とか声の大きさとか大丈夫でしょうかね。もしなんか大きすぎるとか小さすぎるとかあれば、ちょっと徐々にね、調整して皆さんが聞きやすいようにしていきたいと思いますので、何かあればコメントないし、入れてもらえたら嬉しいです。はい。で、このラジオはね、一日のウォーミングアップが目的で始めまして、最近私がね、読んだ本の話だったりとか、気づきとか最近あった良かったこととかね、活動についてなどをシェアしていきたいと思っています。皆さんのね、一日のスタートが素敵なものになるように、目覚まし代わりにでも聞いていってもらえたら嬉しいと思います。はい。で、もちろんね、配信中は初見さんとかコメントも大歓迎なので、今後いただいた質問をこのラジオで取り上げたりとか、で、あとね、お便りコーナーとして質問にも答えていきたいと思いますので、取り上げてほしい質問がある方、もしくはご意見、感想でももちろん全然大丈夫なので、ぜひ、そういう場合は概要欄からお願いします。はい。で、ですね、ちょっと初回なので、これをやる経緯をちょっとだけお話ししようと思うんですけど、今までね、旧ツイッターね、ちょっともう X になっちゃいましたけど、ツイッターでスペースをやっていたんですよ。ミッドの部屋と題して、ツイッタースペースで、ゲストを呼んでお話とかをしてたんですけれども、やっぱりね、アーカイブが残らないんですよ、スペースって。で、アーカイブが残らない時にやっていて、で、アーカイブが1個ね、残るようにはなったんですけど、期限もあるし、やっぱツイッターっていう性質上、遡るのがちょっと大変なんですよね。で、リアルタイムじゃなくてもアーカイブが見れて、で、かつね、見やすいプラットフォームって何かなって思った時に、やっぱり YouTube ですと。ということで、YouTube ライブとして、ミッドの部屋を YouTube でやっていこうかなっていう形になりました。でね、最近、そもそもの発端仕事だったんですけど、最近ようやく朝だいたい5時半ぐらいに起きるのが習慣になってきて、で、朝の時間をね、もっと、上手に使えるようになりたいなと思って。やっぱりね、夜は人と会ったりとか、仕事で遅くなることもあるので、朝だったら続けられるんじゃないのかなって思いまして、皆さんもね、朝方の人いると思いますんで、もしくは日本に住んでない方だったら今、昼だったり夜だったりするかもしれないんですが、私もこのラジオを習慣にしていきたいので、ぜひ皆さんもね、朝活習慣をぜひ一緒に作っていきましょうという形で、始めさせていただいております。はい。で、じゃあね、ここからトピックということで、本日ご紹介したいことなんですけど、今日はね、やりたいことの見つけ方についてちょっとお話ししていきたいと思います。で、今日ね、ご紹介する本は、八木仁平さんの著書
で世界一優しいやりたいことの見つけ方っていう本なんですけど、皆さんね、聞いたことある人も多いんじゃないのかな。結構有名な本なので、読んだことがある人もいると思います。で、私も数年前に読んだんですけど、先日、ちょうど得意を見つけるっていう話をしてて、で、ふとね、この本の存在を思い出したんですよ。それで改めて、読み返して、新たな気づきもあったので、ちょっとね、お話ししていきたいと思います。30分なのでちょっとどのくらい話せるのかなっていうのも、ちょっと今ね、実験しながらって感じなんですけど、正直ね、30分で話し終わるような話じゃないんですよ。読んだことある方ならわかると思うんですけど、ちょっとワークブックがね、端末についていて、ちゃんと読者がやりたいことを見つけられるようなフローになってるんで、大事なところはざっくりお話しするんですけど、ぜひね、気になった方は、ご自分で手に取って、読んでみてほしいなって思います。一応その概要欄に、本のリンクも貼ってるので、気になる方は見ていただけたらと思います。でね、やっぱ、やりたいこと探しをさ、瞑想して、もう終わらないみんな、元気って感じなんだけど、そうですね。みんなね、やっぱ今自分がやりたいことやれてますとか、それでご飯食べてますって人、どのくらいいますかね。多分、スッて目そらした人いましたよね。分かってますよ。分かりますよ。やっぱね、とりあえず面接しに行って、もう明日食う飯に困らないように会社入って毎日仕事してますよと。あるいはね、大学入ったけど特にやりたいことも見つからずに毎日バイトしたり、ツイッターでツイートじゃないな、もう、エクシングしてますよって人。X だからね、今ね。そう。やっぱね、だって強みないですもんとか、だって自分得意なものないですもんって思ってる人とかね、やっぱとにかく焦って新しいことなんかして、で自分がピンとくることないかなとかって言って探してるよって人いると思うんですけど、この本はね、これやめてって出ました。そうでね、ジャム実験の話って聞いたことありますかね。コロンビア大学と、スタンフォード大学の研究者の人たちが、同時に出した論文なんですけど、ジャム実験って話があって、スーパーの試食でジャムをね24種類出したんですよ。普通の日にね、スーパーで出して、どのくらい試食した中で買ってくれるかなっていうのを研究した実験があるんですけど、それジャム実験って言われてるんですよね。でその時は 3% のお客さんしか買わなかったんですよ。でもそれをじゃあ6種類に種類をね少なくしようって思ったら、今度は 30% 以上のお客さんが買っていったっていう、そういう研究結果が出たんですよね。でそれがジャムの法則って呼ばれてるんですけど、何が言いたいかっていうと、人って選択肢が多すぎると選択しないっていうことを選ぶ。負荷がかかっちゃうんですよね、選択することに。もう多すぎて何を選ぶかがもうどうしよう決められないってなって負荷がかかってしまって、結果的にやらないっていう選択をしてしまうっていう。それが、ジャムの法則ってことですね。だからこの本は、得意を見つけるためにあんまりたくさんいろんなことに手を出しすぎちゃダメよって言ってて、やりたいことっていうのはもう自分の中にあるんですよと。だから例えばね、お友達とか会社の同僚の人とかに、私のやりたいことなんでしょうかって聞かれてもいや知らんがなってなるじゃないですか。そうだから、やりたいことはもう自分の中にあるよ、自分に聞いてね。でそれをでも実現する方法っていうのは自分の外側にあるよって言ってるんですよ。だから、実現するにはどうしたらいいかなっていうのは他の人とか、本とかに聞くことができるよねって言ってて、つまりじゃあまず自己理解をしましょうっていうことが、この話の根幹なんですけど、その自己理解にこの話3つ大きな枠があって、まずね、好きなことで、次に得意なことで、3つ目が大事なこと、つまり自分の価値観だよね。でこれらが交わるところこそ自分が本当にやりたいことなんだよっていうのを言ってます。これがもう本当にこの本のメインテーマっていう感じですよね。そう
で、じゃあ好きなことって何って言ったら、これってつまり情熱がある分野、自分がもっと知りたいとか、なんでだろう、どうしてだろうって疑問が湧くような、もう誰が何も言わなくても勝手にのめり込んでこう調べていくような、そういう好きなことって、皆さんあると思うんですよね。だからそれを努力を苦とも思わないようなそういう好きなこと、それが情熱がある分野、それつまりすなわち好きなことっていうことだよね。で、2つ目が得意なこと。で、これがちょっと混同しやすいよ、スキル知識と混同しやすいよ、気をつけてねって、その著者のね、八木さんは言ってるんですけど、得意なことって自然と人よりも上手にできることで、やっていて苦じゃないことで、スキル知識と何が違うのって、スキルとか知識って、例えばね、英語だったりプログラミングだったり、後から後天的に身につけられる技術のことで、得意なことっていうのは自分がもともと持ってるもの、頑張らなくても無意識にやっているようなこと。例えば人の話を聞くとかね、そういう人の感情の機微に気づきやすいとか、一番わかりやすいのが他の人に対してなんでこんなことできないんだろうみたいな、自分は得意っていうよりかは、自然にできてしまうのに、なんでこの人こんなこともできないのかなってイラってしたりする時とか、その時が自分の得意なことを探すチャンスですよっていう風に言ってて、そしてね、この得意なことってスキル知識と一番何が違うかっていうと、スキル知識、英語とかプログラミングとかそういう技術的なものって特定のフィールド分野でしか使えないんだけれども、得意なことっていうのはどこでも使えるよっていう風に言ってるんでね。そうだよね。人の話を聞いたりとか、人の感情の機微に悟りとか、そういうことって、どんな仕事でもどんなところでも使えちゃうっていう、それが得意なことなんですよっていう風に言ってます。で、この好きなことと得意なことを掛け合わせてやりたいことを作りたいんだけど、それは何になりたいかで考えちゃいけないよって言ってて、つまり職業名だよね。職業名に変換しちゃうと視野が狭くなっちゃうから、例えば YouTuber になりたいですね。華やかな仕事に見えるじゃないですか。注目されたりとか、目立ちたい、YouTuber になりたいって思っちゃったら、視野が狭くなっちゃうよ。職業で考えちゃダメよ。なぜかって言ったら、例えばYouTuber っていう風になるとさ、動画編集だったり、撮影企画だったり、こうやってね、配信とか動画で、自分を見せてますっていう、その表面の YouTuber っていう仕事以外にも、YouTuber その動画を上げるためだったり配信するためにやらないといけないことって意外とたくさん多いんだよ。それらをやってて苦じゃないですかっていう風になっちゃうので、何になりたいかっていう風に考えるんじゃなくて、何をしたいか、どんなことしたいかっていう、そっちで考えましょうねっていう風に言ってるんだよね。それは本当にそうって思って、やっぱ職業だけで絞っちゃうと、自分が知ってる職業だけとかね、そういう方向性で考えがちなので、知らない職業に目がいかないことになっちゃうんですよね、結局。だから、やりたいこと、何になりたいかじゃなくて、どういうことをしたいか、何をしたいかっていうのを、もっと言葉をね、広げて探していく。それが結構大事だなっていうふうに思いましたね、この本を読んでて。で、3つ目。で、これが一番大事って言ってます。大事なこと、価値観。これ、どう生きたいか。どういう風に生きたいかってことね。自由に生きたいのとか、穏やかに生きたいのとか、その why って言ってるんだけど、好きなこと、what ね、何。で、得意なこと、how、どうやって、どんな風に、どうするんだっていうことね。で、why 3つ目ね、大事なこと。その3つが交わったところが自分にフィットする一番やりたいことですよっていう風に言ってます。で、これが本当に根幹よね。この交わるこのところを見つけようねっていうワークブックが端末にめちゃくちゃあってこれね、やってると本当にすごい時間はかかります、正直。
めっちゃ時間はかかるけど、自分の考えてもいなかった得意なこととか、そういえばこれイラッとしたことあったわみたいな、そこからこういうこと自分で得意なんだとか、知らなかったことが見えてくるっていうのがねあるので、ぜひねワークブックちょっと時間をとってぜひやってみてもらいたいと思うんですよね。そうだから、この大事なこととか価値観っていうのは、例えばねなんだろうな、週に3、4日だけ働きたいとか、休みを多く取ってゆっくりしたいとか、でこの環境が担保されているんだったら続けられるよね。なんか他の仕事が続けられる。例えばそれが好きじゃない仕事だったとしても、この週3日4日働くだけだったら続けられるっていう人もいると思う。なんかこの大事なことをまず自分の一番優先にしたい。でそれが担保されるんだったら、そこからじゃあ自分が得意なことってなんだろうっていう、人の話を聞くでもいいしね、そういう仕事をできてたらもっと楽にできるな、頑張らなくてもできるから、自分がね自然に無意識にできちゃうから。でさらにそこから好きな仕事であればもっといいよねっていう、このバランスとか順序がちょっと間違うと失敗しやすいんだなっていう、そういうことですよね。だから大事なこと、価値観っていうのは自分がずっと進み続ける人生の向きであって目標ではないんだよ。ちょっとここも間違いないでねっていうふうに言ってて、これをやっぱり探すときの注意、価値観を探すときの注意っていうのが、何々したいっていう、自分が何かをしたい、こうしたいっていうのが本物。それに従ってね、もし何々すべきとか、何々こうしなきゃいけないって思ってるんだったら、それは親とか社会から押し付けられた偽の価値観だよって言ってるので、そこを混同しないように気をつけてね、自分がやりたいことって何、本当にしたいことって何、それが本物だよって言ってます。そうだからね、なんか例えば好きなキャラクターなんですか、尊敬する人なんですかって、あると思うよ皆さんね。その時のその人のどんなところ尊敬してますかとか、どんな生き方に惹かれてますかってって私も考えたりしてて、こういうところからね、ほら自分が好きなキャラって自分と似てるところありますよっていう話も聞いたことあると思うんだけど、そういう尊敬する人はないし、好きなキャラクターを思い浮かべて、どんなところが尊敬してるのか、どんなところが好きなのか、多分外見だけじゃないと思うんだよね。どんな生き方に惹かれてるのかとか、そういうことを考えるのも一つね、自分を知るための足がかりになるんだろうなっていうふうに思いました。あとね、社会に足りてないものなんだと思うとか、何をしたら元気になるとか、一人で部屋読んでるとき、もしくはたくさん友達と会ったとき、逆にそれをしたときに疲れちゃう人もいるから、そこもチェックポイントになるよとか。あとやっぱり最近イラッとしたことなんですかっていう、これがねやっぱ面白いなと思ってて、これちょっとね考えてみるのはいいかもしれない。自分があまりにも無意識にできてしまいすぎて、相手に対して無意識にちょっと求めちゃった時で、あれなんでこの人こんなこともできないんだろうって思ったことってみんな多分ね何かしらあると思うんですよね。別にそれ以外にも毎日生活を送ってる中でイラッとした時に、これってなんでイラッとしたんだろうって、もしかして私ってこういうことができるけど他の人はうまくできないから、例えばスピードの遅さとかにねイライラしたのかなっていうふうに思ったりする可能性がある。だからそこも結構チェックポイントなので考えてみたらいいなって思う。あとは明日仕事を辞めるとしたらもっとやりたかったなって感じることってどんなことですかっていう風に言ってて、例えばお客さんの話聞くのは好きだったからもっと聞きたかったなとかであれば、人の話を聞くのが好きなんだなっていう風に自分に気づきをもたらすことができたりとかね。だからそういう何をしたら元気になる、最近イラッとしたことは、明日仕事辞めたらもっとやりたかったって感じるのってどんなことだと思うとか、好きなキャラクターとか尊敬する人って何ですか、そういうことがたくさんワークブックにあるんだけれども、そういうことを一つずつ
こう自分に聞きながらね、紙にどんどん書いていくと。そして、あとね、もう一個、友達とか家族とか、自分のことをよく知ってる近しい人たちに自分の長所を聞いてみる。普段ね、そういう長所を話すことってあんまりないかもしれないんですけど、こういう話をね、する機会をちょろっと設けたときに聞いてみるといいと思いますね。そしたら自分が全然思っても見なかったような長所とか、こういう自分特徴あったんだみたいな、そういうのを聞けたりするかもしれないので、ぜひね、聞いてみたらいいんじゃないのかなって思います。そう。だから好きを仕事にするって役に立つから好きとかじゃなくて、自分がやっぱり興味があるから好き、興味があるから続けられるってことがあるんですよね。であとは、今まだ始められてないけど、お金を払ってでも勉強したいことありますか？で、もう一つ私がいいなって思ったのは、図書館じゃないや、本屋さん行ってくださいと。書店行ってもらって、もう別に欲しい本があるって決まってなくてもいいんですよ。書店を巡ってみて、ぐるっと一周してみて、なんかピンとくるな、気になるな、ちょっと手取ってみたいなって思ったそのジャンル、それ何ですかっていう風に言ってて、それ好きな本かもしれないって思った時に、もしかして自分これ興味があるのかな、ちょっとじゃあこれ役に立つとか全然わかんないけどなんか気になるなって思って手に取った本、それについて自分ってもしかして好きなのかもしれないっていう、そういうアンテナが立つ。これも結構じゃあね、さっきのジャム実験じゃなくて、いっぱいね、手に取りすぎてもしょうがないかもしれないけど、本当にじゃあまだ何も好きを探してない人にとっては、この、書店巡り作戦はいいと思いましたね。であとね、お礼を言いたい仕事、救われた仕事って何ですか？例えば、お医者さんとかね、なんかよく漫画とかでもあると思うんだけど、助けられて、小さい頃に病気になった時に助けられて、自分もお医者さんになりたいと思いました、みたいな。なんかそういうのあると思うんですけど、今まで生きてた中で、お礼をしたいなって思った仕事とか、救われた仕事って何ですかっていうことなんだけど、そういうのも、一つね、自分を探すきっかけになるよ。自分の価値観を見つけるきっかけにもなるよって出るので、ぜひね、皆さんも考える時間をちょっと取っていってほしいなっていうふうに思いますね。ちょっと水飲まして。はい。そう。ね、この本ね、本当に、有名になるぐらい、すごくいい本なんですよ。私も読み返したんですよね、その話を。やりたいこととか得意なことなんだろうっていう話になった時に、もう一回読み返して、って、やっぱりなんかこの3つを交わるところを、最終的に見据えていきたいよねってなった時に、ワークブックっていうのは、やっぱり時間を取らないとできないけど、大事なことだけど緊急じゃないことって、なかなかみんな手がね、伸びないんですよ。みんな毎日忙しすぎて。そう。でも、ぜひね、皆さん一度、こういう、ちょっとでもいいんですよ。全部さらってやる必要はないけど、大事だな、ちょっと気になるな、やってみたいなって思うところだけを取り出してもいいから、ちょっとね、朝のね、30分ないし、時間をとって、ノートに走り書きするなりして、自分を見つめ返す機会を作ってもいいのかなっていうふうに思いましたね。はい。なのでね、そういう機会をぜひ取っていただきたいなっていうのが今日のお話でした。ちょっとねトラブルがあって、すいません。今日本日10分ずれ込んじゃいましたが、皆さん、音量とかね、大丈夫だったかな？声の大きさだったりとか、BGM の音量の大きさだったりね、大丈夫であればいいなと思います。はい。なんかあればね、Twitter じゃないや、X か。紛らわしいな。X のハッシュタグ、mitの部屋でもいいですし、このチャット欄にチャットを打っていただいてもいいですし、ぜひね、自由に活用していただけたらなと思います。はい。で、
ということでね、今日の日本語版はこちらでここまでということで、この後10分からまた英語でお送りしたいと思います。よければまたチャンネル登録、高評価、ポチッと押していただけると嬉しいです。また次は、木曜日にお会いしましょうということで、はい、またね、元気になれるようなトピック、学びになるようなトピックを持っていきたいと思いますので、ぜひね、よろしくお願いします。はい、では、日本語バージョンの皆さん、本日も良い一日をお過ごしください。いってらっしゃい。Good morning, everyone. It's Mit here. Welcome to Mit's Morning Radio in English version. You may live in different time zone, but hope you enjoy this time. Well, you already know it's 7:10 actually. Well, it's almost 7:12. Well, let me say some excuse. Well, I just got a trouble it's kind of machine trouble and then well, anyway, it's my fault, but yeah, I'm sorry. So the stream today was actually begun from 6:40 in Japanese version, so that's why I delayed just 10 minutes. So, well, I'm so sorry, but yeah, let's begin the English version here. So I'd like to share inspired and a positive story with all of you for 30 minutes every Tuesday and Thursday morning from 7 a.m. to 7:30 JST as a part of our morning input. So earlier from 6:30 actually. Today was just 6:40, but originally 6:30 to 7 a.m. of the first half we have in Japanese version in the same slot. So if you're also interested in listening to this radio in Japanese version, it's more than welcome for you to stay tuned from 6:30. So, first thing first, let me start by explaining the purpose of this radio. The main objective of this radio is to serve as a warm-up for the day. So I would share books I've read recently, inspirations, positive news, and activities. The goal is to make the start of your day wonderful and hope you can listen to this as your morning alarm to kickstart your day on a bright note. So, everyone, if you feel like the BGM is too loud or my voice is too small or something, then just comment on the YouTube and I will adjust shortly. So, just feel free to comment on the YouTube. And during this live streaming, I welcome newcomers and comments. So
So in the future, I'll address the questions or opinions I receive from the listeners on the live streaming. So should you have any questions you'd like me to cover, feel free to submit them to the message box down below, or also a comment will be fine. Well, okay, so this is actually the first time live streaming on YouTube for the morning radio, so let me briefly explain why I decided to do this. Well, I used to host space on the Twitter, X actually today, but the archive didn't remain there, and in the past actually, now if you do some space on X, then they will cover like some archives, but in the limited time. So it was kind of hard to like dig into the any archives that we done before. So on a Twitter on the X actually, then so I think about like maybe I should change the platform so you can easily find my archives there on YouTube, and so at the same time I can have a radio here, so maybe it will be more helpful for you to find the archives there. So that's why I switched to the YouTube as a platform. Wow. And I was also thinking about Twitch, but yeah, it's also good, but I think it's more easy to find the archives here on YouTube. So yeah, I decided to here anyway. And yeah, and also like I'm getting used to wake up like around 5:30 a.m. or so. Well, at the first time it was just because of the work, but well, I think it's gonna be good to get accustomed to wake up in the early morning. Then I can use plenty of time during the morning, and yeah, so it gives me some morning time to use. Then maybe since evening can get busy with like meeting people or like a work related activities, so I thought like why not continue this in the morning, and maybe I can do some morning radio to wake me up, and so you also can wake up as a kind of morning alarm, and we can share like the good stuff and positive stuff in the morning. So it's kind of gonna be a habit, and it's gonna be good for us to boost morning routine. Okay, so well then let's get started for today's topic. Let me give some water. All right then, today I'd like to talk about how to find what you want to do. So it's actually the book I want to introduce you is The World's Easiest Way to Find What You Want to Do by Junpei Yagi. So it's a well-known book in Japan, so some of you might have read it before, but unfortunately this book actually hasn't been published in English version yet. So, but well, anyway, I linked Amazon down below so you can check it out if you're curious about it. I read this book a few years ago, but recently, while talking about finding one's strength with my friends, it reminds me of this book. So I reread it and had some new realization, which is why I want to share this story today. But honestly, this book isn't the one that you can finish talking about in just 30 minutes, actually. For those who have read it, you probably know that it comes with a ton of workbook at the end, and it guides readers through a flow to discover what they really want to do. So while I cover the most important parts, I'll summarize it broadly since it's only 30 minutes on a YouTube live streaming.
So, well, like searching for what you want to do, wandering endlessly, everyone. Are you okay? Anyway, now is there anyone who's doing what they really want to do? Or are you able to sustain yourself doing what you love? Now, well, probably some of you just looked away, I feel you. Well, for now, you go to job interview just to make sure you have enough salary to live tomorrow and work every day, right? Or maybe you're a student and, who goes to university, but without really finding what you want to do, actually, and you just work as a part-time job. And instead of tweeting, you're just Xing. It's quite funny, isn't it? Instead of tweeting, you're actually Xing. The Xing about. Well, anyway, because you think you don't have any strength, or like because you think, there's nothing you're particularly good at or something, and are you desperately trying a new thing and searching for something or anything that you might be interested in? Well, this book tells you not to do so. So, well, let me share one story about one experiment actually. Have you ever heard about the jam experiment? This is like the experiment. The two people from Columbia and Stanford University published a study about jams. On a regular day at the local food market, people would find a display table with 24 different kinds of jams. Then on another day, at that same food market, people were giving only 6 different types of jam choices. So, guess which display table leads more sales? Right, you bet. This result tells us that people get demotivated if they have too many choices. Actually, the table with 24 different kinds of jams, it's only 3% of purchasing they got result. While the 6 different types of jam choices, they got 30% of purchasing report. So it shows that how choice overload makes consumers buy less. It leaves us it's the same, when you try to find something that you really want to do, or that you're really interested in, but if you do too many choices, if you do too many experiences, then you can't actually choose what you want to do because it's too many and you get exhausted to choose after all. So the book says what you want to do is already inside yourself. So you can't ask colleagues, your friends, what I am supposed to do or what do I want to do? Then, the friends said I don't know, no one knows, right? So what the methods to realize it are outside of yourself. So you can't ask your colleagues or friends what I'm supposed to do, but instead you can ask to your colleagues or even books, how to realize, how to make it come true. So you can ask this one to other people or maybe find some clue in the book. So now coming next, well, it says let's understand ourselves. So how do we go about understanding ourselves? Like the book says that there are 3 main aspects. This is the core of this book. So 1, things you like.
2, things you are good at. The 3, things that are important to you, which are your values. So, the book says the intersection of these 3 is where you truly find what you want to do. Okay, so let's start from 1, the things you like. So, the book says, okay, so Mr. Yagi says, the first thing that things you like is what you're passionate about, what you're really passionate about. So, for example, something like you think you want to really know more about, and something like you feels like and questioning, like why, or how to do that, or like why, or I want to know about it more. Those kind of things. Those are you like, the things you like and you have passion about. And secondly, the things you are good at. This is kind of really important things. And the Yagi said, do not mix about like between the things you are good at and the skill and the knowledge. Actually, the skill or knowledge, for example, like speaking other languages, or the skill of programming or something like that. Those are skills. Those are knowledge, which is not related to the things you are good at, because it's the skill and techniques. So this is not the same with the things you are good at. And what is the things you are good at is like something you gifted. It's something you naturally can do it and without struggling. And sometimes it's also important that to notice like when you do something and you feel like annoying or irritating to other people, why this person can't do this easy thing? Like you feel this is easy to do that, but other person, they're not. So this is one of the realization you may think, oh, maybe because I'm irritating or annoyed, but which means this is my strength or something like that. So it's one of the realization that you can think about, oh, this is the things I'm good at. So, and when you think about it, it said, don't think about with occupation. So just think about what you want to do, but not with the occupation, because if you think about just the occupation, it says that it narrowed your mind. So like for example, take YouTuber as an occupation. So like someone think about like, oh, YouTuber, maybe I want to stand out than others, or something like that. I want to be a star or something like that. But if you dig into the YouTuber's occupation, then you may find you have to do planning the plot and recording videos, of course, and also editing, or a lot of tasks that you have to do aside from being YouTuber. Not only just standing out, but also you have to do more other stuff, other technique you need to required, editing, recording, planning. And it says, are you willing to do that to become a YouTuber? So that's why it says, don't think about what the occupation when you think about what you really want to do. Think about what you want to do, not with the occupation. So, and then thirdly, the things that are important to you, which are your values. This is the most important thing actually. It stated like why you want to be there, why you want to become like this. It's the priority actually. So for example, if you work not full-time job, if you want to work like three times a week,
just 3 days a week, then you want to take more rest than working, struggling in a full time, like 5 days a week instead. So as long as if you can have this amount of schedule, like 3 time work and 4 time rest, as long as you can fix the schedule, then you may happy, right? This is your priority, for example. Then, aside from that, if you can have something work which is like the thing you are good at, like for example, if you are good at listening to the others, or if you are good at persuade something to others, if those are the things you're good at, then you won't have those kind of work, then you'll be more happy. This is how part. And then aside from that, and if this job is something you like, which is happy, right? And those three aspects, if it's combined together, then the intersection of these three is where you truly find what you want to do. So this is the core of this book, the main topic of this book. But when you try to find the things are important to you, that's the value of you, then it says not to think about you should do something. Instead of that, try think about you really want to do. Because if you think about what you should something, it means something that this value comes from, for example, your parents or the society. So it doesn't have to be. So you don't want to bear those, something you should do it. So instead of that, you need to try to find something that you really want to do, not the should do. So the book says, okay, just think about some question. Ask yourself, do you have any favorite character, or do you have any person you admire too? And what kind of things that you really admire to that character or to that person? What is really get inspired or really want to be like those kind of person? So try to think about it. Maybe though you have plenty of favorite characters you have, right? And I heard about some character that you love have similarity with you. So it's good things to think about with your favorite character. What parts, what characteristic that you really love of that character or the person who admires you. And on top of that, you can think about also what do you think about in this society? What is lack of society or something like that? So maybe we need to kind to be another person, or we need to think about more equality of our lives or something like that. Maybe you can find some more things about society, like something like you think about there's more problem in our society, something like that. And another question is and I think it's really good to think about, like I said previously, but and recently, have you ever annoyed or get irritated by someone or something? It is a good point to realize what you really are good at, what you naturally do it in a daily life.
so you just unconsciously do it, but actually it's your strength or something like. So it's good to find the way from the annoying or irritation from those, in daily life. So you can just think about what kind of thing have I got irritating recently or something like that. And if you quit your job tomorrow, then what would you think about? You would want to do more or something like that. Like, for example, I do my job, but when only I listen something from customer, when I only have a chatting with our customer, then that moment really precious to me or something like that. So find something if you really wanted to keep going in your job. Like if you quit your job tomorrow, then think about it. And also it's good to ask your friends your strengths or characteristics. Or maybe you can ask your wife or husband, or family, friends, whoever close to you. You can ask your strengths, and then you may find something unique or something that you haven't realized yet. So and other thing they say, do you have something in your mind to study but you are willing to pay for? You're willing to pay money for it. So this is another thing you might find your what the things you like or things you are good at or something. And also I found that it's really good to find yourself is try to go to not the library, but the bookstore. Try to go to bookstore and then just go around and find, and if you find something, if you catch your eyes, some books, it doesn't have to be you don't have to think about, for example, I'm studying English, so I have to look up the English education book or something like that. It's not. It's say just go around wandering in the bookstores, and maybe your eyes catches some books, which is maybe it's not related to your job, so it's not related to your something that you are good at or likes currently, but maybe some books catches your eyes. So this is another signal to find your strength or find what you really like. So try to go to the bookstore and find something new or find something like you. And also, lastly, I want to say that, do you have any occupation that you really appreciate for? For example, maybe you have an experience or you have read some manga or anime that the protagonist got in trouble or got an accident and then go to hospital, and then the doctor saves their lives, and then the protagonist say, maybe I want to become a doctor to save the people's life, just as this doctor saved my life or something. So do you have any occupation, do you have any jobs that you really want to say thank you or have an appreciation for that? So if you dig into that, then you may find some clue that you may want to do. You may find something, maybe I can try this, or maybe I have something in my mind and this one leads my strengths or something like that. So
this book is quite notable, and I think, because I've read it before, and then I reread it again, and then realized that, yes, maybe I should take some time to, do some brainstorming and to find my own strengths, or to dig in and try to rediscover what is my true strengths, or what is really want to do, or my values, like my priority of my life. So this, gives me another realization. So that's why I wanted to share it today. Yeah, so I recommend taking some time to think about yourself, and so it will help organize your thoughts, and you'll start to see things about yourself that you hadn't noticed before. So I highly recommend to take some time to do this kind, working. Okay, so now it's 7:40. It's about 30 minutes. So, it's kind of first time, and I was thinking about if I can have enough time to, introduce one book within 30 minutes or not. But yeah, well, let's try, and, maybe on Thursday, maybe I can do much better than today, or I don't know, but well, let's see it. Okay, everyone, so let's call it a day. It's 7:40, but maybe on Thursday, wish me luck that I can start from 6:30 with no trouble, so that I can start English version from 7 a.m. just in time. Okay, everyone, let's call it a day. If you enjoy my live streaming, don't forget to subscribe my channel and press the like button. I hope we can meet on Thursday too. So, well then, everyone, have a wonderful day ahead. Bye bye.